Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag ka nagasat ngal daw kada kayo amin, papagayam. Kablaaw, manipod kada kami ang mangak akam, kadagiti agduduma a pakasaritaan ti biag, dagiti papagayam nga agsursurat. Maminsan pay, pagyamanan da kayo manan amin, iti kanayon nga ingkay panagdengdengeg, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon taikan biag ita, ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan nga Manuel, manipod probinsya ti Kalasyaw, Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, adu dagiti nagbalin nga arapaap ko iti biag, ngamjak natungpal. Ngamin, nasapaak anak ki asawa, ket jakon pinalpas ti panagadal ko. Isu nga idi adan anak mi iti asawak, piniliklatan ti nagarapaap para kadakwada, saanan a para kanyak. Ngamin, jakon namnamaan, amaragpat ko pa'y dagita nga arapaap, gapo talakayakon. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. O, kasano man ng Layla, umuna akon iti pila. Ah? Sige, makamu ka. Biyag mo matday. Doda kami la kumati matungpal. Nasaysaya at kumano mununa pa'y amakiasawa ni manang mo alayla ng mitisi ka, Zandra. Isu na lang tawan mo't maramidan tayaw. Tawan mo nubyo ni manang yaw. Kan maysa, awan mo't agar-aram kan kwa na lakay. Hala, grabe kayo mo. Rumwar kamat nga minsag paminsan amanang. Kasano ang makaasawa ka ngay? No balay opisina balay laang tayan mo. No jak agbidot, naasawaan amin yung dagiti ka opisinaam. Ay na, di nakman bibiyangan si Cassandra. Awan mo't katiparikot kanyak no umuna ka ama ki asawa din ko. Concern kami lang mo't kan ka anak ko. Si kalangan ti awan pa'y asawa na kada kayo nga kakapsat. Ay na mapmapanan ti tawon. Lumakay kan bumakit kamin kinitatangyo. Saan mi matakayat nga addakit di mabati nga agmay sa intunawan kaming. Puro trabahon tumuter aramida manang. Ay na, adda nga min iro ornungak. Isa ka sa pulak tag trabaho. Nagadunday to'y akwarta anak ka. Para kada kayo day tatatang. Para kanyak. Ay di nakman ang angawan. Aramatan nyo ang mangipatungpal kadagiti arapaapyo. Nay, anyat ka't mo asawain? O di agadal kayo. Palpasin nyo ti kurso nyo. Ay di nakrabakin anak ka. Iti daytoy ataon ko anasurok asing kwinta agadalak pay laang. Apay, adda ka di age limit ti panagadal? Saan? Diyak kayat. Alam daytoy akwarta. Aramatam langan nga agnegosyo. Wano, oraan niya dita pangaramatam iti kwarta. Tatang, sabali mo ti para iti negosyo. Dayta, kat talaga para kada kayo.
Ha? O, kitain nyo dagiti nakasabit iti pader ti balay. Puro diploma kan certificate mi nga agkakabsat. Agraman ni nanang. Da kayo laangan ti awan diploma na, tatang. Mhm. Umanayan kanya, dagiti diploma kan certificate yo. Naragsak ako namang buybuya ka dagita. Saanin ang masapol nga oray siya, kahit maadaan iti kakasta. Saan laang amay papan iti diploma daytoy, tatang? Amok nga adda dagiti arapang apyo iti asaan anatungpal. Impang pangro na yu tinagtrabaho ngam iti makalpas iti panagadalyo. Gaputa adda kami nga anak yu. Itatakabailan min ti tumakdar iti bukod mi asakan. Asikaswan yu mutten ti bagbagi yu, tatang. Lakaya kon. Sigurado akatawaan dak, no agadalak. Saan, tatang? Agenrol kayo iti pagadalan nga ayan dagiti gagayem ko aman nursuro. Adto iti pamasahek, Barok. Yaman ako na. Ay, ay. Punto kaya tagwarwaras adamag, pari Manuel. Si kamay pari Rico. Anya adamag day ta paray. Estudyante blues pare. Ay luko. No kantsawan naklang agawid kan paray. Saan pa pare? Kinapudno na kitapalan ka. Anya. Imbag pa'y dagiti anak mo, tama lagip na ka paglipasan iti panagadal mo. Ay, dagiti anak ko. Ay, andan pamilyada. Siyak pala timang bibiyag ka dakwada. Iso nagasat ka, pare Manuel. Tanaparaburan ka, iti nagsisingpet nga anak. Kumusta nga iti biyag ti estudyante, pare? Adumit lang ti chicks si Jay. Ay, agistorya ka na, pare Manuel. Ay, kwa. Ay, sika talaga, pare Rico. Hindi ka pala nagbalbalew. Ay, umay ka dita balay. Ay, mga ano ada mamerienda ngayon sa gana ni Bakay. Ay, uwan pare. Day tati ururaya. Kasano aya ako tsenday toy. Jakmet amaw. Ay, dahito yun ti bagbagak ka ni Layla. Jak amo ti computer. Dahito iti rigat na itangamin kay. At ti computer iti pagadalan. Agraman iti balay. Parikot itano kasanok nga research nga maymaysa. No libro ko madinalaklaka. Tatang. Miguel, anak ko. Adda ka bahit? Uwan tatang. Nangidagasak iti abas tuyo. Naggrocery kami nga minidikal man. Iso ngayon lakaman da kayo na dito'y balay. Ne, apay, anyat araramidan nyo? Ay, naimbag tanda ka. Ay, umay ka man, ta isuro na. Ne, anyat ti maitulong ko tatang. Anyat aramidan nyo, ay. Ay, jakmet amo ako tiyenda ito, eh. Ag-research kami kano maipapan iti electronics. Tatang nalakala day ta. Kasto ni, iggaman nyo ti mouse na. Ay, day toy. Wen, di mo ta day suro-suro na. Oh, day taman, oh. Pindutan nyo. Dito'y kayo nga ag-research. No, adda kaya tiyo maamuan, tatang. Ay, kasjay. Nalakalaan. Basta mo yung tagbasa. Surutan nyo laang dagiti instruction. Nagrigat agbalin nga estudyante. Tatang, narigrigat agpadakkel iti anak kan agbalin apadre di pamilya. Angam kinabaalan nyo. Iso, saan nga imposible day ta? Makaturpos kayo. Agtalag kami iti kabaalan nyo, tatang. Wow! Makatawanan nga agad-adal kayo, tatang. Kat makatawon meten a puro reklamo. Narigat ka di, tatang? Ay, di na kung damagan pa eh, Sandra. Kat, kumusta kayo matgayam ken ni Carl, Sandra? Okay kami laang nanang. Awan may baga kiti asawak.
Nakasingsingpat kanyak. Nasayat nga rod no kasta. Rumbang na lang mat nga agsingsingpet ka. Nang runay takit dantani kayon madan iti anak. Masapul nga agbalin ka apagwadan nga asawa ken ina. Kadagiti agbalin tong anak yo. Di kagararamid iti banag apagbabawayan to iti udi na. Wen tatang, amok na ita. Nakita kada kayo kaninanang, no kasano ti husto apa nagpamilya. Iso nga ramidok mo't nga ron amin nakabalak, tap nagbali na kapag wadan nga inakan asawa. Napno iti panubok kan sakripisyo ti pannakiasawa, anak ko. Nakita mo tirikat kan sakripisyo ti amayo, manipod ubing kayo. Ammo manak ko. Awanan ti umasping pa iti kinaragsak ti maysa nga ama, makakita iti baligi dagiti anak na. Malaksid ang napadakil kayo ang nasayaat, nakaadal kayo payamin. Dahita ti kapapatgan asagot kada kami kaninanang yaw. Umuna akasangay ti anak ni Sandra ita. Apay, saan kayo kadi ama pantatang? Ay, uray ka sa ti ayat ko ama pan, saan mo't ama balin. At kano abrap nga oral exam mi ita. Saan mo't ama balin ajak mapan. Amangan no ibagsak nak ti profesor ko. Di pa ikit agriti kakmanain. Anya nga oras ay ti exam yo. Alas 3. Oh, kat, pangal daw mo ti birthday party ti anak ni Sandra. Ala, agpilis kayon. Tamapan tayo pa iti ayanda Sandra. Kalpasan na, itulot kayon ton iti pagadalan. No nga jak masang bout. Maladawak. Ay natatang, kabailan nyo dayta. Siyak ti makamu. Apay, kayat yu kadi agumura kada kayo ni Sandra. Inyunay-unay na paimat nga ro ti ipapanyo iti party. Agdalag kayo kadi kanyak tatang. Siyak ti makaamu kunak nga ro dun. O tatang, mapan kayon. Jesus. 10 minutes lang nga insakbay nga alas 3. Sige kit din tatang, mapan kayon. Tarayin yun. Makasambot kayo, masiguradok data. Wide. Lalayin ninyo tatang ha. Wide. Apay nga agluak matan. Diyos ko, agyaman na. Gaputa pinaraburan na kami iti ama akas ken ni tatang. No saan agapuken ko ana. Awan kami matita no anya ti adda kada kami. Aging ga kabailan mi. Suportaran mi. Aging ga amaragpat ni tatang ti arapaap na itibiyag. Kasla ka ano lang, daytay. Dandani di mo kayat apat ganti pa ng paadal nilaylakan ka. Oh, ita. Agradwar ka, Manuel. Ay, uun nga ron bakit? Aging ka itakit kasla jak pa'y lapat dyan. Sakbay amalpas daytoy atawan. Matungpalan ti inararapaap mo amakalpas ka. May sakan a degree holder. Simple lang, ti arapaap ko bakit? Ngumin sakripisyo mo't para kada kami kadagiti anak mo. Pinagadal na, kalpasan na, dagiti mo't anak da. Mas pinilim ti nagtrabaho para iti pamilyam, ngam ti arapaap mo. Ay, apapalak idi dagiti sigod a kaklasik. Ngamin, amin dakit nakagraduate. Kain adaan da iti natalgad at trabaho. Napintas ti biyagda, idinto ta siya kat
Tila mas master ko at trabaho. Tapno lang mabiyag kayaw. Ngam idi makitak ti kinagagat dagiti anak ta. Nang runa dagiti awards ang maalalada. Ay, impanakkel ko ti bagig. Naragsakak. Ngamin may pagpanakkel ko dagiti anak ko. Kat saan ang asayang dagiti sakripisyo talakay. Sandra, kita man to'y badok no bagay ko? Wen, ngam napimpintas to nakatak-in day tapolo manong. Aglisi kayo man nga min dita ayan ti sarming. Itay kayo pa'y dita. Jak makita no ustumot la ti pormak. Aglisi kayo man. Di nakdisturbuhan, Miguel. Madadaal ti make-up ko. Ang mga numakitak iti graduation ni tatang ni Mr. Wright. Iso ang masampo na pintasan. Amukin ka. Manong, suportaran talata ka din ni Manang. Uwinin. Ala, agawahan nyo na. Maladaw tayon. Relax, bro. Kabailan tayo ti makadanon iti pagadalan da tatang in 5 minutes. Nagdayta ka manen. Apay? Kinunakmat ka. Di mo una ti agpatara iti kotsem. Kanayon ka nga overspeeding. Di ka agan-anad iti panagmanehom. Ay, sus! Kasla di kamot na irom ka ni Manang. Siguro, no san lang nga nagbalin nga empleyado iti bangko. Ang mga no, car racer itan. No kasano kumamat ti kinapartak mo nga ag-drive. Kasta kumamat ti kinapartak mo nga agbiro iti lalaki. Very well said. Ay na, aday ta ni tatang, umulin iti stage. Manang, tay kamera, partakam. Ala ni Manang, agsangit kit din. Masapo la maalam iti ladawan ni tatang. Yagbon ti kamera manang. Siyak ti mang picture ka ni tatang. Luan ni ragsak da ito, ay ating ko. Kamaudyanan na natungpal matlaangan ni tatang ti arapap na. Katuston tapno jak mailuyos. Kita mo, nagwaras ang tinusar mo amas karay taglawlaw ti matam. Kas kalapanda. Anya? Kasano no makitam nito ni Mr. Wright, di pa ikat kababain iti kasta nga itsura mon. Anak ko, naggraduaran to'y amayo. Yay! Yahaw! Congrats, tatang! Congrats, tatang! Kamaudyanan na. Maisabit mo matlangan ti diplomam iti abay dagiti diploma may. Agyaman ak unay, Layla anak. Awan anyaman na tatang. Dayta ket panagyaman mi kada kayo iti amin a sakripisyo yu kada kami nga anak yo. Wen mat ngamin, tatang. Iso ahusto ka din day ta panagyamyaman nyo. Nalaos ti panagyaman ko iti Diyos. Gapo, tada kayo ti anak nga integ na kanyak. Ket pagyamanak day taken ko na aging gatong palbiag ko. Agyamanak kada kayo anak ko. Kasta matenken ka bakit? No para kadagiti dadduma ket may salaang a papel ti diploma, para kanyak daytoy ket may sa apakaidayawan, nga iti kaano man ket saan a maartapan ti uray manu agatad ti kwarta, wenno anyaman anain materyalan a banag. Daytoy a diploma ket mangipakita nga iti kaano man ket jak nagbidot a mas pinilik ti nagbalin a padre di pamilya. Naragsakak kadagiti amin arigat ken sakripisyo para iti pamilyak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Manuel.
ken ka pagayam Manuel. Kablaawan ka iti panagturpos mo. Nagasat ka, gaputan na addaan ka iti nasisingpet nga anak. Numaminsan, adamot laeng kadagiti naganak amang disiplina, kadagiti anak da, iti kastakot na sayaat ti panagdakkel da. Maminsan pa'y may saka, kadagiti makapaneknek, nga oray kasano karigat ti biyag, oray kasano kinaadu ti paglabasan a panubok, at dantulat tabaligi a magunod. Alakastan pagayam Manuel, kat pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagipti na palabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.